Birta kelang rapet arat do-an aphan simi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpachirilo, kardom. Non birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, non birta thepi lang pon isi nang. Arta kechumhek bangpho Karbi osopi atum aphan Guwahati Parlour along an keponji pu kabor-i pon bom ahut auto driver lapen ke KSA lapen ke Kadwa Hemphang asong atum pen kepajokdun. Diphu Town Water Supply Point along lang kipipe achiklo kangthim kechok ajok Diphu Auto Truck Water Supply Committee atum pen kesung alamthe chepaklang pon. Diphu Rongkhlan Rongchitim along kedo Food Mart akhulat trading license ingthandet pen akhulat semi ingkir pon cheklo. Diphu Taralangso Karbi Jutang Aklam along kaike mata kepangthir versi aphansi Women KSA atum pen kachiningri. Longle alam ki pen arta ke-ong sorloso aphan kiputot akangsai along sorloso aphan kiputot abangphu abang labangso kangsai amei along chetongdundedet ajok labangso kangsai amei pajutdundedet. Non birta angton pen puthot lang pon isi nang. Diphu Police Station keparlo pon Diphu Railway Stations along auto kachevek atum pen kedamtang Paipai niphai 27 ajo porphai 2 apor malom bangpho arta kechumhek Karbi osopi atum aphan kehonthe kede ajok pensi auto kachevek abangphu atum pen semi labangpho Karbi osopi atum aphan khangdunsi KSA Lumding Road asai hem along vanthudetlo. Nelitum ke Diphu Railway Station si auto chovek mati di, ajo si chovek de. Amat latum abang ke auto ihum si vang de, akhelo pen. Tong kevang ne, napen navang ne, amat imek lang chekeng ke hilo. Amat latum dak along si juiralo, railway station along si juira juiralo. Amat itum ma arun jolo nalo bongso daim ke pulo, nangthak thek abang ave, nangje abang ave. Anke latum tu si dora dolo adap pangthang apor abang ke alangtum aphan abang hala keponji atum abang vanglo banghini. Alangtum ta train pensi vangthu. Guwahati pen train vanglo sunlo, latum ke dai inghong pronglo, latum ke laphan kepon latum aphan. Amat itum arjudunlo ke emek lang si kengkepi hala kepon atum aphan abang. Anke latum aphan arjudunlo, latum thang nangthakthe. Itum aphan si nangputhulo. Na, latum pen chingkiri, latum ke meme monit heno o. Meyok na chingkiri ban thang ban chingki longle. Amatsi ke aphi mangan tum ta dothu hilare, people lo ke palam lo. La pen kevang asomar atum ke bangpho ne do ke, latum ke non herat asomar lang, abang bipipik lang. Thang ta chine, kudam lo de Guwahati de theklongle pin lang bon. Sitame halatum si nangkangthum si vanglo, je latum keponpo. Amat halatum mek lang chikeng ke-ong amatsi nelitum abang ke ladak KSA abun aphan inform si, amat ladak si itum auto abang nangthap rum amatsi dak vandetlo. Labangpho arta kechumhek atum aphan semi Guwahati Rongsopi Parlour along an sai kechongdatdunji aphan pu inut Karbipi si arni ponlo. Labangso parlour ahemphi semi nangkachingthum aphan Diphu Railway Stations an kevang ahut pensi lapuson apor ahutsi parlour ahemphi pen pensi Diphu Police Stations along an phondamkoksi raikom saiki atum aphan hodai damdetlo. Angtan kachongdatdunji pu alam ki alamphong semi batai batai dopik anlo, lasi osomar atum aphan kechelangdun pameji aphansi KSA Lumding Road lapen ke Kadwa Hemphang asong atum pen chiningri pon. Itum je matha un-e mate munthi dam un-e, jinso dam ta meme, ilitum Karbi pimar atum pinan dak ahokpet abang arta kejumhek mate komane ke 15 bosor, komane ke 16, komane ke 17, komane ke 18, lason arloso so arlo bangpho aphan kachethansi alanglitum komane atum ke kecharli under matric dolo, komane atum ke class 9, komane atum ne ke class 8 lason abang ta do, lasi latum aphan pon nangji pulote haladak abang ke ilitum dak pen pondetlo pulote alanglitum aphan kopilo alanglitum kethek. Alanglitum Okhomia alam le kethek lang ma, mate English tong kethek lang ma, Karbi anta jene tene ilitum aphan nangkachingki, Karbi anta kachingki, nangkachingki nangchethan ta ketherak asonsi do. Lasi lapuson along arat aphan a-parents buji atum aphan neli kachiningri kangtung ai, kachiningriji abang ke mate klardak alamthe kepiji abang ke nanglitum kopi pulo. Ilitum isopo mate isopi atum aphan nanglitum chelang thekthedetlo ma. Mate alanglitum lapuson dak Guwahati pen lun plot pen dak akhai no kam choklem dam aretlo pulote komatlo hadak adai kedoji ke. Komatsi adai kachenpo. Lake api apo pen chenglok lake Karbi Anglong arat, Karbi Anglong asor pusi lake nongno juno po bo. Lasi neli kipudamji abang ke api apo atum. Neli non dak pherangke mate social media hoi along pachini kangtung abang ke nanglitum iyongdung a-Karbi atum. Komane ke class 8, komane ke class 9 charlipo, iribo atum pinan dak akai mate a-life kaheno dak atum ason do. Lasi lahai atum aphan, api apo, neli jasemet pet kachiningri abang ke nanglitum chepare tha, chelang tha, nelitum sitame, nelitum ta langdunver un-e, nelitum ta nepdunver un-e. Jongsi Anop de bangpho arlosomar atum arta ta avelang, lapen ke alanglitum je kecharli pen danglok, lapen ke je kaprek alam le alangtum kethek ta kali. Sa dak abang ke pini la auto kevek atum driver atum aphan ta ilitum abang chorolo, alanglitum ajoine pen cherok tok pensi pini abangke alangtum abangke life save lo pusi pu nangkok ko he, pi apotlo pulote dak pen jongsi pondetlo pulote hadak abangke kopi tong kebi pone. Labang ta manghume. Lapen ke dak api apo atum anta labangke alangtum responsibility thepik dak abangke. Lasi kopima kopisi keklem ba konat ma kedam labangke alangtum abangke api apo atum anta lake chikhyal nangji. Parlour hemphi pen kepachini pon ateng le putangte labangpho nimsopi atum aphan semi parlour along sai kachongdat dunji pu birta longsi nangchingthum aphansi kevang pusi parlour hemphi pen pachini pon. মানে তাইৰ লগতে কণ্টেক্ট কৰি আহিছিলে। ছাৰ, ৰিয়াকতো মই 8000কে দি আছোঁ, সিহঁতক মই 6000কে দিম কৈছিলোঁ। ৰিয়াই কথা পাতিছিলে মানে। নাই, নাই, আগতে এনেকুৱা লোৱা নাই। Diphu rongsopi angkang along kedo ongdung arat atum ke kejun alang pen chenglok chotun chodang an aphan semi Diphu Auto Truck Water Supply Committee atum along pensi chonamdun bomsi hemtun isi aphan semi sai choklem pon bomlo. Bonta Diphu Rural WS Subdivisions keparlo pon Town Water Supply Point along chiklo kangthim semi lang kipi ahok kevdet ajok pensi Diphu Auto Truck Water Supply Committee atum pen semi kesung chetong pon nangkoklo. Lapen ke Diphu Auto Truck Water Supply atum along kachonamdunver atum pen semi hemtun isi kedo kethakji aphanta kesung chetong pon nangkoklo. Town Water Supply Point along lang kipi kahok, Diphu Town Supply Point pen lang kipi pon ahok kave aputhak Diphu Auto Truck Water Supply Committee atum pen semi ning kangsamse chepaklang ponsi PHE Department atum pen asai kecheklem pameme apotsi lapuson kesung semi chetong pon nangkoklo pusi Diphu Truck Driver, Diphu Auto Truck Water Supply Committee atum pen ningje pon rinti. Lang pen kesung ajoine. Lang dak nelitum chiklo jon suselo. Lang kave. Lang kave pen nelitum damlo, angsong tame damlo. Chingki damlo, officially nelitum engineer aphan tame chetong damlo. Lasi hos pen engineer aphan nangpudunlo lang si kave. Lasi lang do-an alang tame nelitum abang chethak chethak nang pulo la pipeline connection atum la permanent atum jitin lagi la registration kakori tang atum tame lang nangkok-ipo, nelitum tame rat aphan nelitum tame lang pi nangkok-ipo, lasi chethak chethak nang pulo. Puvoiphit seta halaso pen thang solution nangklangkledetlo. Abang ke laso aphi abang ke ako nelitum sai jokje dam lapu chechak chechaklo, ako damthulo, laso pen aphi ta dam. Tovar sitame selam bom ajoine dak abang pipe theno daklo, ma aphrang ke pipe the-o na abang ke pipe bihek lapu dam nangthanlo. Lasi department atum aphan kipudeng abang ke lalo, nanglitum chelang pame nangji, la department atum abang chelang pame nangji pulo, lang longle. Chiklo jon lang longle pute in charge EM kopi pulo la abang chelangledet ke. Mongol Sing Timung lo in charge EM ke. Lasi labang chelang nangji pulo. Chiklo jon suselo nelitum lang kave. Labang nangpipe. La alangtum chelang thekthe pulo. Hala department atum aphan alangtum pressure chipisi alangtum hala dak kosonsi lang a-source kavedet ma hadak abang alangtum chelang pame nangji pulo. Non hadak nelitum munthi damlo. Pijo pijo pen nelitum birta longdunlo hadak abang ke department atum monit ave. Hadak la line kedamji aphan abang monit ave pusi nangthanlo alangtum. Lasi hadak la line kedam konatsi line ka-clear ma clear ma, si line block ma block le ma alangtum kechelang nangji aphan abang monit ave. Alangtum pa manpower ave pusi nangchipudun. Ladak operator atum do, dak nelitum aphan apor ateng pen lang nangpi nangji abang ke nangpipe. Ahut pen ke lang do. 7 foot, 8 foot alang do ta nelitum ke ampo ta neli ningjelo. Je do-an alang tame neli chethak chethak na. Halatum ta pipeline atum ta kenangji, nelitum ta nangji apot, nelitum ta rat, ala athema nelitum ke rat atum abang ke, nelitum along rat atum lang nangchohang abang ke, chiklo jon pen iphong vel ta kejun ma kejun aphan chot. Lasi hala chiklo jon pen lang kehang atum aphan ke nelitum pi nangji ma, mate pi nangne ma. Alangtum ta abang labang buji nangji. Athema hala pipeline atum ke, latum ke alternative si atum abang ta lang pi, pini pilo te penap pipelo. Ta penapdik pilo te penapdik si pipelo. Sitame halatum ke hopta angbong abang ke lang longpo mati. Halatum ke hopta angbong abang ke itum ke active ma active la phoi ma phoi ke lang longpo. Sita nelitum abang ke pu kali chiklo jon pensi nelitum ke lang Diphu iplang ke atok anu ke nelitum ke chiklo jon pen iphong phong si lang hang atum do. Hadak ke permanent pini ta lang, pini ta lang nahang, penap ta lang nahang lapu atum kali. Lasi halatum ke kejun ma kejun aphan chot. Lasi halatum aphan ta matha nangji, la PHE department atum ta matha nangji. Town Water Supply Point along pen semi barpi barsu kachiti ahem lapen ke apor ateng pen lang piponver nangji pu alanglitum pen semi engineer aphan chetongdamsi chiningrelo semi pipajirdamlo. Labangso chiningrelo pipajirdamdet aphi semi Diphu Truck Water Supply Committee atum aphan apor ateng pen lang piponpe lapen ke barpi barsu kachiti ahem semi pini arni anta kimrang ponpe. Labangso alam aphuthak alanglitum pen semi ningduk alamthe chepaklangpon. Tang apor ahut an sitame nelitum ingsamjin pen department aphan chingkidambomlo. Akehai Engineer Bikram sir Bikram Singh Teron, Bikram Teron engineer akehai aphan sitame nelitum labangso auto truck lapen truck kethe a-driver atum chelangsi nelitum peace pen chingkidamlo ingsamjin pen. Halaso along kejongdun abang ke lahenlo. Sir, nelitum aphan apor ateng pen lang nangpi nangji. Akatora abang ke dak latrine ave, toilet ave. Lake choklim alam. Neli pachan kachiningri abang ke apor ateng pen lang nangpi nangji. Nelitum aphan la toilet latrine abang ke nangkimpi nangji department pen. Non malom tovar along lang keselam bom ajok pensi lang kevan alangpong along longni kevak kedokok lapen ke lang kevang ajur kavedet ajok pensi lang kipi sitame ahok avedetlo pusi Town Water Supply pon in-charge Mohendro Rongphar pen pachini pon. Ason, le, non ke pipeline ta aban lo mati. Amatsi kevak athai dopik. Anke lalo, anke line dam atum ta damlo he. Ta un, ko-an dong ke un-e, ko-an dong un-e le, sita le lasi. Hala dak simar ponbom po dampo ako, anke hula lang hiri along ta, langroi along ta di, arve janglote, ingsangti chingchen si titi. Laso chingchen si po, khuli dampo, lasi ako lapu lang vangpo. Ason loklok lo anke. Angbong ta do pachat pachat ta do pe he, ta la un-edet le thek, kisuman theklong adim ke marilo, theklongle adim ke thek un-edet le he. Anke bostu anke dak la non malom tovar ta bonai bom mati. Highway bonai bom. JCB pasurdak po mane anke le ko-an ni nini thom hopta ribak sang nangkok titi. Diphu rongsopi kepar pon Rongkhelan Rongchitim along angtan pen kevang kebe cheso atumsi ador kejum pen longle chonamdun pensi patta cheselamdet pen building hem chokim ponsi furma akhulat semi ingpu pondetlo. Angtan pen kevang kebe cheso atum ke Karbi Anglong along ke longle nam longle lapen patta semi cheselam longle pu alam aputhak pen KNYC Hemphang asong atum pen semi kechesong asai deng ponsi Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan semi pinpur alu pajirdamlo. KNYC atum pen semi Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan pinpur alu pajirdam ateng pensi labangso longle patta semi ingthan ponpetlo. Lapen ke trading license semi ingthan pondet pensi furmar akhulat semi inghap poncheklo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen labangso asai keklem pon thek apot KNYC Hemphang asong atum pen semi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachoro pajir pon. Puthak chesonglo, chesong pen adak ala land patta setame nelitum Karbi Anglong Autonomous Council Executive Committee along paplesi nelitum ba patta setame pangthanpetlo. Lason athaksi apatta pangthandet aphi alanglitum business establishment abang illegal pen naklo apotsi labangso trading license setame ingthan nangji pu pen labangso chiklo 21 arni taxation department pen setame la food mart a trading license setame ingthanpetlo, ingthandet aphi ladak nanglitum theklongji akulat setame ladak longthom do, akulat longthom setame ingkircheklo. Lasi labang ke Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akehai aphan nelitum song ahin pen choro pon nangtung, athe alangli la 1959 a Land Act alangli ke-ot thip ajoinesi labangso nelitum kachesong setame chepechun longlo. Alangli kedamtang arni assembly along setame pulo je Karbi Anglong along influx dopiklo, labangso influx khang nangji pulo, padang ne 1959 hala transfer, Mikir Hills Transfer of Land Act labangso aputhak angso si chepangtang nangji pu alang assembly along setame ningjelo. Lason athaksi alangli kaningje chot kali, alangli akam pen chepeklang pensi pini alangli ahirjume pen alangli kinirsip ajoine so Land Act ateng ilitum setame ladak KNYC pen kehang ateng alangli Karbi Anglong Autonomous Council nangchedon pen ladak pangkir longlo. Lasi lake CEM akehai pen chenglok ladak taxation department official lo patu setame akero pajirlo. Lasi non nelitum kejutsi abang ke pu angtung abang ke adukan abang ingkircheklo, labang mepiklo, Karbi atum si, Karbi alongle si puthot Karbi atum lake kachelongthulo. Kali putangte ladak food mart alangli pudamlo putangte lake inut kangtang kangsak kangka maha kedo abang thulo. Ilitum laso alongle chelonglelo bon pu anlo. Pijo pijo pen Sixth Schedule la phukdakji meme angringlo. Setame pini abang ining arong abirta ilitum Karbi Anglong alongle ilitum methang arideng si ilitum pini kachelonglo. Lasi kevangjilang arni abang ke badu a-Karbi setame non la Diphu lang-ok ahithi along ason, alang-ok ahithi va hala trading license abang Karbi Anglong Autonomous Council abang ingthandet aphi komane Karbi atum si halabangso mi aphan pachoklem longle thot. Lason athaksi konane la Roy Bakery along ason Karbi Anglong Autonomous Council pen trading license ingthandet aphi komane abangphu si puthot pachoklem long archak kepidun lapuson abang ke klemkledet nangji pu aphansi neli ahin pen alanglitum aphan choningrilo. Athema Labangso alongle ilitum kachelong joike kali. Ilitum labangso alongle kachelong sungpik, ilitum 7 months chesong det pensi follow up an kedo pen an det pensi ilitum kachelong lo apot, lasi labangso alongle ke komane aparok arideng abangke padam nangnelo. Lapen kevangjilang arni labangso alongle abangke kopi kosonsi keklem ma lake Karbi Anglong Autonomous Council pensi cheparai pon nangpo. Diphu Taralangso Karbi People Hall along aningkanvang sitame Karbi Riso Nimso Rong Aje alir alon pen ketalon ponver adim lo. Labangso jutang aklam labangke aningkanvang sitame Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon pon ahut abangke pangthir ponsi alon abalon sitame pi ponlo. Bonta Rong Aje jutdet pen aphi lote labangso jutang aklam along kepangthir abang kave pangramsu asonsi thek ponlong. Jutang aklam lo putangte man kedonai lapen kangthirnei adim lo. Labangso jutang aklam abangke Karbi Anglong chot kalisi North East angkangpi along sitame nongme sitame chethang pluplo. Lasi heloving heloving pen nangkejui atum ta aningkanvang sitame lapen arnivang sitame kevang atum do. Lasi jutang aklam along lapuson kepangramsu lapen kepangthir kavdet abangke chelangno dak titi. Lasi Rong Aje ahut kepangthir lapen abalon kepi chot kalisi ningkan arjon sitame labangso jutang aklam along abangke kepangthir pon pen abalon pi ponver nangji pusi WKSA TDP amaiphi Sangpi Dimi Hansepi pen Karbi Anglong Autonomous Council Department atum aphan choningri pon. Kethekdamlong mate nelitum kelangdam ke lalo, itum Karbi Anglong along ke ladak halatum aman kethenei adim lo pule itum hok mandet ta heno ne, athe pi apot ma pulo tangte ladak ke akahelo kahelo pen sitame heloving heloving atum kaprek kaprek adet asor atum sitame ladak vangpo, ladak pini pini kelang adim dopik apotsi kelang atum ta vangpikpik. Lasi ilitum ladak kelang kevang pen ateng pulote itum dak kepangthir pon nangji ta kenangsot pusi nelitum Women KSA asong pen abangke kedingje pon kangtung mate kaningje pon alamthe abangke lalo je festival ahut abangke ladak un-an alir alon pipo, anke la festival jutdetlo pulote ladak abangke thangta ave, ekdom kangram jo non sitame chijinso meme lapen kelang sitame arahi ave lapen alon ave. Lasi non nelitum Women KSA atum ladak kevang pen kadokave council asor aphan kachoningri kangtung abangke lalo je labangso Taralangso non ladak ilitum festival kever adim abangke kaike sitame kepangthir lor pen lapen la department atum si non sitame ladak dolo pu nelitum ta chinilo sitame la department atum sitame mesen pen akam kachiklem pameji aphan la forest atum sitame dak keton kelang lahai kepangthir atum ta la anglong anglong pen ta lapen la hem sitame department department tin ahem kekim ta pusi bap si inglumrang inglumrang laso si itum thek ponlonglo. Lasi labangso bap kepanglumrang reji aphan abangke la forest department atum ta anuttin atum sitame hadak konane Sugun Bagan ajo dodam klip mate konane adim aphan mute ladak Karbi Anglong along labangso festival adim abang chelang nelitum sitame mesen mesen pen alangtum a duty chelarvoi asonte me parji pusi nelitum sitame choningri ponlo. Lapen ako fishery department aphan sitame jo fishery kelang ke ladak ke jahaz sitame lake jahaz pini ke lake matro festival isek si jahaz binai padim kalilo ladak ke ilitum Karbi Anglong abang ke lasi apark ke thetan apark asonte itum pinchong det ta heno nelo. Athema festival ahut pulote festival lang ponnang. Lapen ke non son ini ahut pulote itum isi apark asonte mara fishery sitame mesen mesen alanglitum fishery department atum sitame chelana ponnangji, chesapha ponnangji lapen ke la art and culture atum sitame alangtum kopisi dak asai angdeng kedo ma labangso Taralangso along ke non sa pangsamri mate habit ason abang pinchong chede nangpo ladak sitame osomar atum kopine kelun kekan kacharliji pusitame ladak bangsi isi a center ason bonai non lapen ke ladak ahem sitame hem khali dopiklo, lasi lahai ahem khali ladak ale kepadoji aphan mate la hem khali along mane itum kopilo ma sai angdeng mokha ke-en pon rep mate kepek pon repji laso hem ke laso sai aphan lo, laso hem ke laso sai pu itum kejong pon vet velo pulote non son hem rongrang ason cheman melo. Non abangke dak Taralangso along abangke ahem department ahem khali khali kekimpiklo. Ladak kopi pile ne doveklo ladak IB ta bhavan tangho kopi pin dopik sitame lahai kekim maret aphan mate lahai kepangthai ta kenangsot. Lahai kepangthai ave pulote akahelo pen ladak nangkelang kevang ta ingramsu therak me mane jins pulo kachelang alon ave. Lasi lahai ta anglong anglong sitame pasapha etji aphan lapen ke la festival kalidet ahut sitame kaike sitame alir alon kepiver thekji aphan langdam lonang hadak Umrangso along haladak ta ko-an ne anglong lo hadak ta kethe sitame hadak ke bang kai ta panlor. Amatsi hadak kelang ta alon dopik lasi lason dot asonthot le dak festival adim ta ko-an ne ladak itum festival along area ka cover ko-an alongle lo ne ko-an achiri no lake lake ladak atum si bang chinipo sitame la la-an la festival use ver adim an abangke ilitum la asai angdeng abangke ladak atum kechelana ponji atum along ta methang asai angdeng chechini ra labangso festival adim abangke kaike sitame alir alon kepiver thekji aphan o matro la festival achotchot abangke nangne kaike sitame panlor saphalor nangji. Lalo pulo tangte ansose akahelo pen kevang atum sitame ladak kejui kelang aphan alon thek ponlongpo itum. Khatkhati Police Station keparlopon Khatkhati Naga Check Gate adung along longle alam ke aputhak doni angbong lam thama dolo. Laso along sitame longle ahemphi arta ke-ongdung asarpi aphan kapinrem pen keputot kepusit aputhak sitame Karbi Anglong Women Justice Forum atum pen labangso alam ke kangsaidunji aphan sitame kedamtang Paipai niphai 27 arni sitame mei padoponlo. Bonta labangso amei along pen sitame longle alam ke pen arta ke-ong longle ahemphi aphan keputot kepusit atum abang labangso amei along chetongdundedet ajok pensi labangso alam ke aputhak kangsai pajutpon un-edetlo. Lasi non kevangji Chiti niphai 6 arni pensi puthot kangsaiponthu arni hokponthulo. Longle alam ke pen longle ahemphi aphan kejunodak pen keputot kepusit aputhaksi kangsaiji aphan mei ingnilo. Labangso amei along sitame SGB Pawan Bongrung, rat asai klembangphu Molen Teron lapen kaprek kaprek manpeng kedun ta chetongdunlo. Bonta arta ke-ong asarpi aphan keputot atum abangke kat-etlo. Laso alam ke jasemet pet ke labangke sorloso aphan kelangrop pen keputot kepusit aputhak abangsi kangsaiponji aphansi mei ingniponlo. Bonta kevang haihedet ajok pensi labangso amei abangke chepajutdun-edetlo. Lasi kevang selang arni Chiti niphai 6 arnisi kangsaiponthuji aphansi arni hotponlo pusi Karbi Anglong Women Justice Forum TDP ameiphi Sangpi Bilet Beypi pen pachinipon. Bokajan pen Reception Rongpi, Karbi Longri Abirta. খটখটি check post ওচৰতে একটা কেছ আছিলে, মাটি দাহ কেছটো। আমাৰ কাৰ্বি আংলং women justice forum central committee আৰু খটখটি লাহৰিজান ব্ৰাঞ্চ আমি টিমটো মিলাই পেলাই আজি কেছটো মানে আহিছোঁ। আৰু কেছখনতো মাটিলাৰ কেছ হয়, অলৰেডি মাটিলাৰ কেছ পৰা মানে অলপ মানে কথাটো ডাঙৰ হৈছে, কাৰণ এইটো কথাটো আমি শেষ কৰিব পৰা নাই। আৰু আমি ডেট 6 ছেপ্টেম্বৰ, 6 ডেটতে আমি আকৌ মিটিং পাতিব আছে। তো আজি মিটিংটো মানে শেষ কৰিব পৰা নাই, সেইটো কাৰণে আমি দিনটো মানে 6 তাৰিখ, ডেট 6তে আমি আকৌ মিটিংটো আলোচনা কৰিম। আপুনি কি হৈছিলে? ইছ্যুটো কি হ'ল? ইছ্যুটো মাটি কথা আছে বৰ্ডাৰত, যোনটো মাটি মালিক দুইফালে বহুত পাৰ্ট মাটিটো অলপ অলপ মানে যাবলগীয়া হয়, সেইটো পৰাহে মানে কথাটো ওলাইছে। কিন্তু মাটি কথাটো এতিয়া বাদ দি কিনি মানে মহিলাৰ ওপৰতে, উইমেন ওপৰতে কথাটো মানে হৈ গ'ল আৰু আমি জাতিৰ ওপৰতে কথাটো আহি গ'ল, সেইটো কাৰণে আমি আহিবলগীয়া হৈছে। এতিয়া মাটি কথাটো আমি ইমান ইম্পৰ্টেণ্টো নহয়, আমি মহিলাৰ ওপৰত গালি দিয়া, মহিলাৰ ওপৰত মানে এনেকৈ ঘাটিয়া কথা ওলায়, কণ্ডেম কৰে, এইটো কথাহে আমি আলোচনা কৰিছে। তো এইটো আলোচনাটো ভালকৈ কৰিব পৰা নাই, কাৰণ চব মানুহ অহা নাই, অকলে আহিছে, মাটি মালিক বি নাই, আৰু কিছুমান মানুহটো মানে পলাই গৈছে। সেইকাৰণে আমি ডেটটো মানে নেক্সট 6 তাৰিখে মানে আকৌ মিটিংটো পাতিব। আৰু এই ডেট 6ে আমি আলোচনাটো মানে খতম কৰিব, এনেকুৱা ভাবিছোঁ। লেণ্ড এৰিয়াটো কিমান কিমান হ'ব বাইদেউ? মাটি কিমান ডাঙৰ আছে? মাটিটো ডাঙৰ আছে, হ'লে বি একজেক্ট আমি এতিয়াতো গম নাপাওঁ। নেক্সট যাতে আমি চব ডকুমেণ্টছটো খুজি পেলাই নেক্সট ডেট মিটিংহে মানে আমি গম পাব। Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo, si dome thakme, kardom.